Lona, anong ginagawa mo dyan? Sasabon. Nagbebenta ka ba ng ice cream dyan? Ice cream ka daw? Nagbebenta ka ng ice cream? Hindi po. Sasabon ako. Ha? O magsabon ka na. Sabon ka na daw. Sabon. Sabon mo yung pagpag mo. Sabon mo yung tummy mo. Sabon mo yung lahat. Diyan, mag-swim ka dyan, swim. Ay, ang sakit sa mata. San. Amor. Amor, give me my soap, please. O, sit down ka na, sit down. Give me my soap. Upo ka na, upo. We change. Barrow, I have Ah. no soap. Kunin mo na yung ball mo. You play with your ball. Give me my soap, please.